Aku udah habis mandi, sekarang aku mau pakai skincare dulu. Jadi aku udah ganti keyboardnya. Tadi aku pakai yang Aula F75. Ini suaranya bener-bener wah gila, the best banget. Aku tuh hobi koleksi keyboard itu dari aku kayaknya pas COVID deh. Sebenarnya udah dari dulu, udah lumayan lama aku suka keyboard. Jadi aku baru bisa koleksinya waktu aku udah kerja. Kurang lebih suaranya kayak tadi. Aku waktu itu ada beli stapler gitu, soalnya yang kemarin warnanya warna biru, jadi kayak kurang estetik gitu. Ya udah aku iseng-iseng aja beli yang warna putih. Terus ini kayak ini dari Joico. Ini belum ada isinya. Aku udah beli sih sama isinya, jadi nanti aku mau isi gitu. Nah, ini aku mau taruh di laci aku. Aku lapar juga sih. Bentar ya, aku ambil cemilan dulu. Aku mau nyemil ini. Ini dari Alami. Waktu itu aku iseng-iseng beli di Astro. Terus, wah enak banget. Aku cobain yang rasa apa ya, vanilla kalau nggak salah. Nah, aku sekarang mau cobain yang rasa milk and cocoa. Kita coba ya. Isinya itu ada 3. Aku ambil 1. Nah, kita cobain. Semoga enak. Itu sih enak ya. Soalnya kemarin yang rasanya tuh aku suka banget. Kalau kalian suka biskuit, ini agak-agak rasanya mirip kayak biskuit gitu, cuman lebih creamy karena ini sebenarnya buat anak kecil harusnya. Lucu deh bentukannya ini. Coba ya. Ini enak juga.
Cuman aku prefer yang vanilla. Sambil tunggu makanannya matang semua, aku mau unboxing paket. Nih. Aku beli semprotan toilet gitu soalnya yang punya aku yang di rumah udah rusak. Ini kayak stainless gitu bahannya. Kokoh sih, kokoh materialnya. Ada dua. Jadi aku beli sarung tangan. Aku beli buat hand clear gitu, karena kan tangan aku super kering. Ini aku mau cuci dulu karena kan dari pabrik ya pasti ya, jadi kan harus dicuci dulu biar bersih. Paket terakhir, aloe vera gel dari Benton. Nah, kenapa aku beli ini?
karena ya lagi-lagi buat melembabkan ya, karena kulit aku tuh super kering, jadi aku butuh apapun yang bisa ngelembapin kulit aku.